вуэмен улӟизы сад-бакчаос. Город калык кыштыр гинэ кыстӥське шуныт омырен шоканы, музъемын бугыръяськыны. Ӟечбуресь, сад-бакча возисьёс но со котырын бергасьёс. Мон Светлана Кибардина. Мон Светлана Пикулева. Мон Светлана Белых. Туннэ передачамылэсь одӥг люкетсэ сӥзиськом тӥледлы. Бакча возисьёслы. Визьмо куноосмы нодлыко дэмланъёссэс вералозы, тодомы сюжетъёсысьтымы куд-ог емышъёслэсь дорамы вуон сюрессэс но сиёнамы кутӥськемзэс. Но сиён-юон, сад-бакча емышъёс сярысь гинэ ум вераське, быгатӥсь егитъёсын но пумиськом. Нош мылкыд сётон понна нырысь чебер кырӟан. Тулыс сяськаос ӝужаку, шулдыр возь вылтӥ ветлыку, трос пол вералляд мыным тон, кыӵе со луэ яратон. Трос пол вералляд мыным тон, кыӵе со луэ яратон. Сое ӵошатъяд шундыен, чебер лель пиштӥсь сяськаен, шуид со кенжа сюлэме, тылпу кадь ялан куроме. Шуид со кенжа сюлэме, тылпу кадь ялан куроме. Озьы но тазьы но шуи, ялан выль кылъёс быръылӥ. Нош кыӵе аслад гажамед, али но уг лу валамед. Нош кыӵе аслад гажамед, али но уг лу валамед. Тулыс сяськаос ӝужаку, шулдыр возь вылтӥ ветлыку, трос пол вералляд мыным тон, кыӵе со луэ яратон. Бакча емышъёс сярысь верано ке, тросэз асьме доры вуизы 18-тӥ даурэ гинэ. Тани басьтом картошкаез ик, яке лымшор палан сое барангы шуо. Туннэ нуналэ ӝӧкпулэз со картошкатэк син азе пуктыны но уг луы. Нош ас вакытаз, куке картошка пыӵаны гинэ кутскиз улонамы, бакча вуиз дырысьсэ, калык оло кызьы но пумитъяськиз солы, чёрт улмо но шуылӥзы, шайтан сялӟем но шуылӥзы. 18-тӥ даурэ калыкын картошка бунтъёс но вал. Ну, удмуртъёс но пыриськизы та бунтъёсы, ӧз валалэ вылды удмуртъёс, кызьы сяртчиез картошкаен воштыны. Ну, ярам ай, валаллям ик ческытсэ но кулэсэ. Ну, бакча емышъёслэн зэм но туж тунсыко асьме доры вуон сюресъёссы, ведь тросэзгес соос лымшор палась лыкто дорамы, тани помидор но озьы гинэ удмурт убоосы лыктэмын ӧвӧл, лымшор палась, лымшор палась, нош лымшор палан сое мерттыны кутскиллям ай 1850-тӥ аръёсы гинэ. Каллен, каллен гинэ тани помидор вуиз дорамы но Удмуртие. Но убо вылысь кисьмамзэ возьмаса, кал быре вал-а, соин ик вашкалаосмы, ну, пересьёсмы, вашкалаосмы ӧвӧл, пересьёсмы, сэндрае, гулбече ӧвӧл, гур вылэ, пересьёс гинэ ӧвӧл, анай-атайёсмы но озьы выро вал ай. Озьы, отын кисьмато вал. Соин ик асьмем шаермес шуо вал, Вож помидоръёслэн. Вож помидоръёслэн. Кунзы, шаерзы. Кунзы. Ну, али озьы ымзы уз пыр ни шуыны, малы ке шуоно, асьме сад-бакчаосты возисьёс, асьме палъёсын, лымшор палъёсын гинэ будӥсь будосъёсты туж быгатыса будэто ни. Тани 2016-тӥ арын ортчем гожъяськон лыдъян-чотан гурт удысын возьматӥз сад-бакчаосты, тани лыдъяськизы. Будэто асьмелэн годжиез но, апельсин, мандарин но, персик но будэто, ваньмыз кисьма, виноград но. Тани али возьматонмес учкыса адӟоды, кыӵе быгатыса, валаса утялтэ соосты милям героймы. Тӥ та воксё выль сортъёс-а? Та выльысь, ой, ой, мы прямо этот, мынам душа рад. И ваньмыз укоренились. Тас. Всё, выжаськизы. Юн мускатный сортъёс, та ческытэсь. Мускат, Камелот, Эльф, Румба, Бастра, Рошфор, Чарли. 80 сорт пӧртэм нимо виноград будэто Дэбес ёросысь Сюрногуртысь Куклинъёс. Та туспуктэмъёсын кылем арын бичам урожайзы. Виноградлэн атыкай музъемез — лымшор палъёс. Адями солэсь пайдалыксэ валаз но бакчаосаз мертыны кутскиз 7 сюрслэсь трос аръёс талэсь азьло. Та дыр куспын виноградъёслэсь селекция амалэн трос пӧртэм сортъёс поттэмын. Шорлыдын ке верано, соос 3 сюрсозь лыдъясько. Адямилэн виноградэз сӥлы каремез адӟиське пӧртэм кунъёслэн соосты кун тодметъёссы вылэ пуктэмзыя. Виноград будос чеберма Армения, Грузия, Молдова, Туркмения шаеръёслэсь гербъёссэс. Озьы ик виноград сузьет шуккемын куд-ог кунъёслэн коньдон вылазы но. Россиын Екатерина Вторая кузёяськыку, Смольной институтэз йылпумъям нылъёслы сёто вал медаль, кытын суредамын виноград, нош улӥяз гожтэмын: «Тако созревают». Удмуртиын но та шундыё емыш тросэз понна яратоно будос луиз ини. Сад-бакчаязы соосты возисьёс асьме дорын но ӧжыт ӧвӧл. Александр Куклин виноград будэтыны кутскиз дасо аръёс талэсь азьло. Мар кариськоды солэсь, виноградлэсь? А хоть ма каро, югъёс ма каро, асьмеос но сое ик можно карыны. Соки, пожалуйста, компоты, заготовки, замораживать кариськом ми, сэре. Сушка, сушилка басьтӥм, этот. Изюм лэсьтӥськоды? Бен, бен. Изюм но, скал тодо ке. Сэре, ну, тӥни вина, основной вина. Так сиськом. Александрлэн лымшор палан будӥсь ческыт сиёнэн тунсыкъяськонэз кутскиз сад-бакчалы сӥзем журналысь Сибирьын виноград будэто шуыса лыдӟемез бере. Мынам со юн адрамон потӥз, как это так, вот виноград. И вот со дырысь со мынам голове сидело, сидело. И кызьы ке случайно мон Дэбес базаре шеди, кыӵе ке кышномурт виноград шуыса. Ой, пый, басьтоно ук тае. Солэсь но басьтӥ, через год но басьтӥ, в общем, со басьтэмъёсы мынам номырлы ӧз кельшы, всё быризы, в итоге-то. Та учыр бере виноград мертыны мылкыдыз воргоронлэн ӧз сӥя, эшшо но пуромиз. Юрттӥз интернет. Татын со тодматскиз виноград будэтӥсьёсын но почта пыр модосъёс басьтӥз. Нина кузпалыз нырысь картэзлэсь тунсыкъяськонзэ ӧз дунъя, нош урожай басьтэмзы бере матысь юрттӥсез луиз. Вераз, сыӵе-сыӵе пе, саженцы выписать кари, виноград пе. Мон ӧй оскы, ма сэре, ма зэм-а, Даур апай, коньдон куштэмын, а емышсэ сиём-а, ум-а? А коньдон-то куштэмын, быдтэмын. Ведь пӧй куинь кузя пиналъёсмы, лучше пӧй сое пиналъёслы сётоно вал, юрттоно вал. Ну, табере уг ни зульыськы, табере сиисько ни. Быгатэмме бордаз юрттӥсько. Кузпалыз но бускельёсыз но нырысь кырыж учкизы ке вал Александр Куклинлэн виноград будэтон ужез шоры, табере асьсэос ик данъясько: уйпал шаерын но будэ лымшор емыш шуыса. Тросэз гуртоосыз вазиськизы ини модос курыса. Кин тодэ, оло, ӝоген Сюрногурт калыклэн бакчаосазы мукет будосъёс пӧлын кузёяськоз виноград. Соку зэмзэ но нокинлэн ымыз уз пыры Удмуртиез вож помидорлэн шаерез шуыны. Виноград зын прак телевизор пыр ми доры ик вуиз кадь. Нош аслад будэтэм емышед эшшо но ческытгес но, пайдаёгес но луэ. Озьы шуэ туннэ милям куномы но. Россиысь наукаосъя академилэн Удмуртиысь эскеронъя федерал центрысьтыз тодосчи Татьяна Лекомцева. Ӟечбуресь, Татьяна Германовна. Ӟечбуресь. Умоесь. Та центрын тӥ ужаськоды интродукци но акклиматизаци ёзэтын. Мар со сыӵе мудрон ёзэт, мар бордын тыршиськоды? Ну, акклиматизациез валамон, вот нырысетӥез йырез тӥяно луэ. Тани выль будосъёсты мукет регионъёсысь, шуныт регионъёсысь, шуом, да, кезьыт регионъёсысь ми вайком, будэтком. Со нимаське вот интродукция, кызьы со будос асьме климатын будэ. Ваньзэ будэтӥськоды яке кыӵе будосъёслы саклык висъяськоды? О, милям отделмы бадӟым, тямыс сотрудникъёс ужало, котькуд сотрудниклэн аслаз тематикаез, шуом. Вань милям сотрудник, кудӥз будэтэ комнатной сяськаосты. Руководить каре милемын доктор сельскохозяйственных наук Фёдоров Александр Владимирович. Вот со 90-ёсэтӥ арын защититься кариськиз, нырысь кандидатской, сэре докторской, как раз по интродукции бахчевых культур. Арбуз, дыня. Арбуз, дыня, вот со дыръёсы со кылэмын но ӧвӧл вал, что асьме дырын, асьме дорын отэ будэтыны, теплицаын но ӧвӧл. Кырын. Кырын будэтыны арбуз но, дыня но. Уката туж тумошо, шуод-а, мар-а. Со ведь прививкаосты ещё каре на вал. Прививкаосты, котькуд арбузэз но, дыняез но прививатьтэ вал разной вид тыкваослы. И тыкваысь виноград, ой, виноград шуод ай, тыкваысь арбуз потэ вал-а, мар-а? Вот, ну, кызьы яке пушкыз тыква, вылыз арбуз. Коренез отэ, корневой системаез тыквалэн, а вылӥез арбуз или дыня. А тӥ мар бордын ужаськоды? Кинэ вайиськоды дорамы? Мон ужасько, милям отделын ужа биотехнологическая лаборатория. Ми отын быдэс разработатьтӥм, шуод, технологической цепочка виноград будэтонъя. Со сяна ми будэтком ботанической садын, университетлэн, асьме университетлэн ботанической садын, трос виноградъёс. Отын ми эскерком, кызьы умойгес толалтэлы виноградэз пытсаны, но кызьы музъем вылын умойгес мерттыны. Тани, шуом, ну, обычно мерттӥськом ровно интые гинэ отэ. А ми ӵошкыт интые, да, ӵошкыт интые. А ми эскерком траншее мерттыны на ик, но гряда шуком. И вот милям исследованиосын можно шуыны, что траншеяын, особенно суглинистой почваын, виноград будэ урод, а умой ассэ возьматэ ровной местаын но грядаын. Со сяна отын эшшо мерттэмын на милям ньыль сорт виноград. Учкиськом, кызьы соос асьме климатической условиын возьмато. То отын соос, например, мерттэмын Лора сорт, Алёшенькин, Самохвалович, Памяти Донковской. Тани Московской областьын отэ со Лораез туж ушъяло. Со пе умой урожай сётэ, шуо. Лозаез пе умой вызреватьтэ, толйыны умой толйе, шуо. А мынам наблюдениосын можно шуыны, что асьме регионын со сорт умой ассэ уг возьматы. Будо туж умой гужемскын, 3 но, 4 но метр лозаез отэ, а толалтэлы пумит, толалтэысь потэ кулса. Со лозаез кулэ. Маиз мар? Асьмелэн кезьытгес-а, мар-а? Маиз уг тупа меда? Солэн вегетациез, видимо, кема. Ну, кызьы со объяснить тот. Ультраранний, ранний срокъёс, сортъёс мерттоно. Тани 90 нуналозь 120-озь, 125-озь отэ. А Лора, видимо, сортовой особенностез сыӵе, что солы шуныт большегес кулэ. Нош, Татьяна Германовна, мыным тунсыко, тани тӥ сыӵе эскеронъёс нуиськоды но, куке ӧй тӧд, тросэн будэтозы меда виноград асьмелэн, о ведь, в промышленных масштабах, шуом, о ведь, тӥ, луэ, нимаз бакча будэтӥсьёс понна мылкыдзэс буйгатыны, шумпоттон вайыны гинэ эскеронъёс нуиськоды, луэ ук, о? Озьы луэ. Мон мар шуыны быгатӥсько? Мон тани ньыль ар лыдӟисько, ну, на общественных началах лекция садоводъёслы, любительёслы. Вот Союз садоводов асьме республикаын организовать тӥз со курсъёсын, мон отчы мылкыдын ветлӥсько. Интерес туж бадӟым. Котькуд ар, ну, вроде одӥг курс лыдӟиськод, мукет кыкетӥ арзэ лыдӟиськод, калык ветлэ, интересоваться каре. И виноградлэн али туж бадӟым возможностез, а мар-а шуод, калык интересоваться каре со виноградэз будэтыны, не басьтыны магазинысь, а именно ас киын будэтэм улмоез ачид сиёд, шуом, шуом-а, мар-а. А тани калык тунсыкъяське, шуо, а тӥ ку тунсыкъяськыны кутскиды виноградэн? Ой, кемалась со вал. Мон по образованию биолог-химик потэ, ужай нырысь химик луыса, инженер-химик лабораториын, но отын по состоянию здоровья кошконо луи, кызыны кутски. И ужаны шеди республиканской ботанической садэ. И отын вот трос ӧвӧл на вал, ну, дасо, может, буросъёс виноград как раз вал. И мыным до того ли со яраз, и вот 2014-тӥ аресысен мон уже со виноградэн интересоваться карко. Виноград мар меда малпа, о, солэн кӧтыз ӝож луэ меда, вот курадӟытӥськоды монэ таӵе кезьыт интыын шуыса, шумпотэ меда таӵе яратӥськоды, оло кыӵе но дуннеосты адӟисько шуыса. Ну, виноград ведь считается испокон веков, что вроде как южная культура, отэ. Но со туж пластичной. Дышыны быгатэ. Дыше, дыше, тани кынме ке но отэ со, всё равно улӟытске, будэ. Асьме регионын тани, если тӥляд, скажем так, киды мынэ, быгатӥськоды утялтыны сое отэ, одӥг кустысь 15 килограмм можно басьтыны. А бакчаяды кӧня будэтӥськоды? Кыӵе пӧртэм сортъёс? Кӧня пӧртэм? Бакчаам нырысь вал 40 пала, наверно, куст, али ӧжытгес мертӥ. Сое ведь утялтоно, 25-30 сорт, наверно. Кудӥз ке учкисько, чакласько, уг ке яра, куштӥсько. Соин тэ мукет сорт. Потому что али ведь туж трос сортъёс, 300 пала сортъёс, тани осеверение мыно, скажем. Но ваньмыз соос уг мыны асьме регионын. Всё-таки асьмелэн шунытэз ӧжытгес. А тӥ асьтэ бакчаяды кӧня килограмм виноград будэтӥськоды? Ой, мон ноку но ӧй мертал, я зэм вераса. Ну, трос. Куноос вуо, секаторын кошкисько рядъёс вискытӥ, и эскерком, кыӵе сортэз умойгес, ческытгес. Тӥ гожъяськоды дыр, о ведь, кудзэ кыӵе дунъет сётӥзы кыӵе сортлы. Ну, мон соосты тодӥсько ини, скажем так, ну, умой кыл верало ке сортлы, конечно, мыным до того ли приятно. А куноостэс утялтэм сяна мар кариськоды на со виноградэн? Вина. Компот лэсьтӥськом, варенья лэсьтӥськом. Варенья? Кузпалы вина пуктэ. До того ли туж ушъяло. Асьмеос ведь басьтӥськом отын сое вуэн лэсьто отэ. Ну, технологизы отын, конечно, промышленной, а татын киын, ас киын лэсьтӥськод, вузэ но ӧжыт гинэ понкод, кӧня кулэ сакыр но понкод. Киын-а, пыдын-а, пыдын лёгало шуо ук. Лымшорын улӥсьёс виноградэз. Киын лёган мон жаль потэ. Жаль потэ, киын гинэ, пыдын лёганы жаль потэ, киын гинэ тазьы ваньзэ мезга басьтыло. Мар ай вань, картошка маин лэсьтӥськом, соин луэ, да. Нош толйысь сыӵе кистеныз ик толйыны быгатэ-а, переныз ик? Толалтэ кутӥськод, ну, тани магазинысь басьтӥськом, котькыӵе вакытэ виноград. Возьыны луэ-а? Вылбечысьтыд поттӥськод. Мон озьы ӧй эскерылы. Но трос ведь али сортъёс. Толэзь но кык но шуо, что гулбечын со чида улэ, да. Даже лозаэстэк одӥг гребеньзэ кутӥськод, и со умой кылле шуо. Милям Кибардина мерттыны чакла виноград. Мон басьтӥ. Куинь модос басьтӥ. Туж умой. Мар бордысен кутсконо солы? Нырысь ик тодоно, мар со виноград яратэ, всё-таки со южной культура отэ. Соин ик чаклаське, инты бырйыкуды со мед луоз шунды шорын, шунды шорын. Умой, если, скажем, северной сторонаын луоз корка, забор, что тӧлъёслэсь утён. Да, кезьыт тӧлъёслэсь, чтобы мед утёз строений мар. Корка доры мерттӥськоды ке, метр, умойгес луоз 2 метр виссэ мед луоз отэ. Лучше, умойгес луоз, если тӥ копады ке траншея, траншея, и мерттоды ӵош. Тани траншея копады 1 метр пасьталэн, 1 метр мурен. И со траншея умой ӝот-ӝот заложить тоно. Компост? Скажем так, питательное вещество. Если тӥляд секыт ке музъемды, глинистой отэ, улаз понэ дренаж обязательно. Со луоз кирпич, может, керамзит, может, урод доскаос. Со сяна, секыт музъеме пононо торф, одӥг часть отэ, одӥг часть перегнить карем кыед, я компостысь, и минеральное удобрениос пононо. Лучше, конечно, комплексное удобрение. Если комплексное удобрениосты ке ӧвӧл, можно понны пень. Пень можно понны. Ну, одӥг часть, тани шуим, одӥг часть торф, одӥг часть кыед и одӥг часть вылӥ музъем. Сое ваньзэ сураськоды, умой вуэн киськаськоды и мерттӥськоды со виноград кустъёсты 2 или 2,5 метр виссэс. А малы тӥ траншея шуиськоды, мон траншеяез тазьы гу шуса малпасько. Траншея гу, траншея гу, но мерттӥськоды, что будосъёсты мед луоз на уровне, на общем уровне. Да, музъемлэн уровне. Отын углублениен луоз. Траншея мерттӥськоды ке, отын кезьытгес луэ. И кезьыт луэ ке, отын уродгес будэ. И сӥзьыллы пумит уката уйёс асьмелэн ведь ву но люкаське. Тон со траншея дренаж понод, сэре сюй понод. Я, лыктом но валэктом ми тыныд. И кӧня ар ортчыса ми лыктыны быгатом виноград сиыны? Вуоно аре, шуизы мыным. Вуоно аре тӥ басьтоды, но. Ачид верад. Но мон тӥледыз, кызьы тӥледлы шуысал, эн дыртэ. 3-4 ар нырысь ик виноград мед будоз, мед кужым люкалоз. Ӧвӧл октоно-а, мар-а со виноградэз? Сяська. Сяськаоссэ ваньзэ октоно, итӥськоно, итӥськоно. Соку умой луоз. 3-4 ар нырысь ик формировать тоно, собере гинэ басьтоды ягода, урожай. И асьме дырын вот формировка туж секыт вопрос. Туж секыт вопрос формировка отэ. Но шуо одӥг кылын гинэ, асьме регионын то, что виноград культура укрывная, формировать тоно бесштамбовой четырёхрукавной веерной формировка нимаське. Мар со сыӵе? Валай. Вот как раз со формировкалы мынэ 3-4 ар кошке. Тани нырысь арзэ, скажем, тӥ мерттӥды отэ, отын почкаосыз трос сайкало тулыссэ. Тӥ кельтӥськоды одӥг побег, одӥг гинэ, и сое, ну, можно боды борды керттылӥськоды. Мукетъёссэ ваньзэ прищипывать тӥськоды. Со будоз, может, полметра, может, метр, может, 2 но метр будоз отэ. А кельтоно котькудзэ почказэ, яке кызьы ке но вань куронэз? Самой кужмозэ гинэ, самой кужмозэ гинэ кельтоно, самой чеберзэ. Вылаза, вылаза со ӧвӧл-а пӧртэмлыкез? Ӧвӧл, ӧвӧл. Сӥзьыл тӥ, ну, кызьы октябре, кызьы ке озьы, второй половина октябрь луэ, куинь-ньыль почка кельтӥськоды но вандӥськоды. И укрывать тӥськоды, нимаське, опять, ӟучен верало, воздушно-сухое укрытие. Именно вот не музъемен ӧвӧл, кыедэн ӧвӧл. Коробка кыӵе ке, чтобы отын воздушное пространство. Яке куроен, а? Куроен тоже мон бы не стала. Вот коробка кыӵе ке. Ну, араз али пичи на ик отэ, пичи коробка поноды, вылаз спанбонд. Можно вылаз спанбонд вылтӥ понны плёнка полиэтиленовой, но не плотно, чтобы мед шокалоз. Чик ӧз ке шока, выпревать тоз мар. Вуоно аре кык побег лэзёды. Ещё ортчыса. Шокатэк кылзо дыр сад-бакча возисьёс тӥледыз. Ваньзэ гожъязы ни дыр, мертозы ни дыр. Табере шаерамы пӧртэм палъёсаз будэтозы ни виноград. Туннэ пумиськеммы бере. Ну, зэмзэ вераса ведь, асьме республикаын нырысь виноград будэтыны кутскизы кылем даурын 60-тӥ аръёсы на эшшо. Сорокин, Шабалин, просто со популяризировать каремын ӧвӧл вал та культура. А али виноград но, роза но, али уд паймыты. Арбузъёс но, дыньёс. Да. Вот тани мон дышетскыку, милям дышетӥсьмы по цветоводству вал, Ирина Анатольевна. И со милемдыз, студентъёсты, нуиз Увинской ёросэ, Ува ёросэ. Мон пайми, мон студент отэ, Поршур, Иванов школаын дышетӥсь, отын биологиен дышетӥсь. Владимир Иванов. Иванов Владимир Лазаревич. Ага. К сожалению, али со кулэмын ни, асьмелэн ӧвӧл. Солэн вал 35 сорт роза. Ми, студентъёс, биологъёс, химикъёс, паймыса со шоры учким, кылзӥм, 200 пала сортэз георгинъёсыз вал. Ӧвӧл на вал соку сыӵе. Али тани ортчиз, ну, 30 ар ортчиз отэ, розаос али котькуд магазинын можно басьтыны. Котькуд сад-бакчаын будэ, виноград тоже. Ӧй вал, пичи дырме тодам вайисько, тани со вал дыр 80-тӥ аръёслэн пумазы, яке 90-тӥ аръёслэн кутсконазы, кин ке но розаез куштэм сюрес вылэ, ми, школаысь бертӥсь муртъёс: «Роза, зэмос роза!» Милемлы со сыӵе паймымон но шумпотон вал. Зарни шедьтэм кадь, зарни шедьтэм кадь, зэм но, сое адӟыны уг луы вал. А и дуно вал, туж, туж дуно вал. Тани Пазелын ведь кемалась уже комплекс ужа, тепличной отэ. Отын вузало вал одӥг будос, уже, скажем, вералом, вуж будос, 25 манетэн вал. А уждун? Уждунэн. А уждун мынам атае басьтэ вал 70, 90 манет. А сузэры ужа вал медсестра луыса, солэн 70 манет зарплатаез вал. Туж дуно вал, туж дуно вал. Али интернет вань, информация вань, можно выписать карыны, можно басьтыны магазинысь, мылкыд гинэ мед луоз. Мылкыд гинэ. А кыӵе ещё лымшор палан будӥсь ческыт емышъёсты будэтэмды потэ на, эскеремды? Виноград сярысь. Сяна, шуом, сяна, виноград сяна. Персик будоз-а асьме дорын? Абрикос. Яке будэ ни-а? Вот реклама мынэ отэ, шуо, районированный сортъёс: персикъёс но, абрикос но, алыча но. Котьмар предлагать то. Особенно тани базаръёсын отэ, Кировскойысь пе питомникысь, шуо, я пе Магнитогорск, мон ӧй басьясал. Персик асьмелэн уз мыны. Алыча, абрикос, солэн морозостойкостез умой отэ, но со толалтэ подопреватьтэ. Мон валасько, эшшо кӧня ке пол ӧтёно на, мукет культураос сярысь но вераськоно на, сад-бакча возисьёс асьмелы простить уз каре. А мон бакчаяды но куное ветлысал, куриськысал. Вот виноградэз сярысь веракуз мынам. Мон доры кидамед уз тырмы да, куинь ар мынэсьтым виноградме веръяны. Мар ке оскон быръизы, о. Гудырикошкон азьпалан яке ку со вуэ виноград? Пӧсьтолэзь, гудырикошкон, куарусён? Ультраранний сортэз вуэ августэ, 15-тӥ числое. Если берлогес ке, сентябре. Сентябре, первая половина сентября. Вот али вераським, тулызэз усьтӥм, сӥзьылмес усьтоно бакчаяз Татьяна Германовналэн. Виноградзэ сиыса, возьматыса, гочатыса. Вот виноград со южной культура, дак южной культура. Тани кылем арын туж умой ӧвӧл вал куазь. Салкым. Кезьыт вал, туж трос зор вал. И сӥзьыл шуныт вроде как умой вал отэ, но виноградлэн лозэз ӧз ву. То есть запаса питательных веществ ӧжыт вал. Арен-арен луэ огъя вераса. Туэ виноградэз ӧжыт луоз, но туэ вроде синоптикъёс шуо, куазь пе умой, чебер луоз, пӧсь вуоно аре трос луыны кулэ, туэ ӧжытгес луоз. Туж бадӟым тау туннэ нодлыко дэмланъёс сётэмды понна. Одно ик веер басьто виноградме будэтыны. Лыктэлэ траншея милям будо огородамы. Отын мон тӥледлы ваньзэ верало. Ну, чиньы вылын уд вера ведь, ваньзэ уд дэмла. Туж потэ ни зэм но сӥзьыл пал дорады лыктэм. Но мыным туж кельшиз тӥляд ӵектонды но, ӧтёнды но, шуом, о ведь, будэтэк котьмае, эскерэк котьмае, о ведь, дӥсьтыса басьтӥське котьмар борды. Тазьы тани шумпотон но мед луоз шуыса, паймон но, о ведь. лэсьтэм уженыд, данъяськон нокытӥяз. Тӥляд дэмламъёстыя, верамъёстыя ваньмыз данъясько учкисьёсмылэн но мед удалтозы. Ну, емышъёссы, кудъёссэ эскерон вылысь но соос мерттӥзы.